Shwari. Shwari. Neza cyane. God bless. Ego. Janet, urubatse? Oya. Uracari inkumi? Ego. Ndakubaze, urabona umuntu atwaye moto, iyo ahetse umuntu, hari igihe muca ahantu bikaba ngombwa ko ufata mu nda umuntu utwaye. Ntaco biba bigutwaye? Oya, vraiment nta ngorane. Ego. Okay. Hama umwuga, urabona yuko wowe ubandanya ukazogutungira umuryango, ukubaka urugo, ukagutungira umuryango? Ego, vraiment. None nta ahubwo sibye ni moto gusa, n'imodoka no kugerageza, kubera no kwiga imyuga, kuko nta kazi kaba gato. Alright, twovuga ko bidasanzwe, twovuga yuko vyabaye imboneka rimwe mu gihugu c'u Burundi. Twovuga yuko ari bimwe abantu benshi dufise ukuntu twihaye umurongo runaka wo kutarenga, ugasanga hari ibintu abantu bihaye bavuga bati ibi ni ibikorwa vya banaka, ibi navyo ni ibikorwa vya banaka. Haheze iminsi mike habonetse isanamu z'umwe mu bakenyezi canke abantu b'igitsina gore akora imyuga abantu benshi batari bazi. Turi mu gisagara ca Muyinga, mu ntara ya Muyinga, intara nziza. Ni ku Gasako Web TV mubandanya mukurikirana. Tubashimiye cyane mubandanya mukorana subscribe mwebwe mwese. Tunabashimira cyane abantu mudukurikirana muri mu mpande zitandukanye: Australia muradukurikirana, USA muradukurikirana, Canada n'ahandi henshi muba muriko muradukurikirana. Muri kano kanya rero turi kumwe n'umuntu bamwe bavuga ngo yaritahuye, abandi bavuga ati nkumbure hari ikintu cabimutumye. Mbega ninde? Ni umudamu yitwa Jeannette, aba mu gisagara ca Muyinga, akora umwuga wo kudandaza umunyenga wo kunguruza abantu biciye ku mamoto. Turi kumwe rero, ni mu gisagara ca Muyinga, ni umwigeme mwiza mbonye yasize kwifureshera, ngira yanduza n'amafaranga menshi cyane. Jeannette, amakuru yawe? Amakuru ni meza. Umeze neza? Tora zitanu kwanza. Umeze neza ariko? Ego, ni bon, ndashima. Umunyenga nyene urawudandaza bikagenda neza? Neza cyane kweri. Hama bimeze gute? Jeannette ninde? Jeannette kubera ko akora uno mwuga, Jeannette ninde? Agerageza kutwibwira. Jewe ntwa Wihanganye Janete. Uwihanganye? Ego, Janete. Hama nyene jewe ibintu byanjemwo, ego. Kuva kera wari usanzwe ukunda gutwara imoto canke wavyigishijwe n'ubuzima? Ni ubuzima nyene, ego. Ubundi ukinjira muri uno mwuga wo kunguruza abantu, byagufasha umwanya gute, ungana gute, wo kumedita, kwiyumvira ko wokora uno mwuga? Je nyene ubwa mbere na mbere byaracanga nyene, nkatora imoto ikanzimana, nkatora n'ubundi ikanzimana, gusa ndagira iniya, ndagira inguvu, ndavuga ati ko niyemeje kumenya icuma nk'iki, sinzocika intege, nzogerageza uburyo bwose shoboye hama ndayimenye imoto nyene. Ndanduruka ndayimenya, ndayimenya, ndanduruka so narabanjije sinaja mw'ibarabara ahantu hari amamodoka canke abantu benshi. Uratinya? Ego, naratinya ati nohava mara abantu canke nkagwa canke bakangonga, ariko so mu nyuma ndanduruka nyene, ndametiriza kumenya kugenda mu bantu benshi, ahantu hari imiduga myinshi. Ewana, ndanduruka nyene ndamenya burundu, ego. Jeannette, tubwize ukuri, permis warayiciye canke warayiguze? Narayiciye vraiment. Uravugisha ukuri? Ego. Hama muri parking abo mukorana bakwakira gute? Banyakira neza vraiment, nta ngorane, ego. Hama abakiriya byo bimeze gute? Baronka? Esha, abakiriya ndabaronka kandi cane, ego. Ku munsi uronka versement, nimba atari ibanga, ingana gute? Versement wumva uyu munsi hagiye bibyanka, ejo bigakunda. Gusa tu versement iraboneka. Gusa ikibazo fise nkuko ata moto yiwanje mvuga ndafise. Ah, iyi ni iy'umuntu. Ego, ni pique vraiment mba natoye, ni nk'umugenzi nyene nk'uwaba yanyiyumvira ati: "We ndazi ntitubanye nabi, ingutora imoto urondere basi icyo gihumbi cyo kurya." Ego. Janet, urubatse? Oya. Uracari inkumi? Ego. Ndakubaze, urabona umuntu atwaye moto iyo ahetse umuntu, hari igihe muca ahantu bikaba ngombwa ko ufata mu nda umuntu utwaye. Ntaco biba bigutwaye? Oya, vraiment nta ngorane, ego. Okay. Hama umwuga urabona yuko wowe ubandanya ukazogutungira umuryango, ukubaka urugo, ukagutungira umuryango? Ego, vraiment. None nta ahubwo sibye ni moto gusa, n'imodoka no kugerageza, kubera no kwiga imyuga, kuko nta kazi kaba gato kandi akazi kica uwicaye, ego. Abandi bigeme, abandi bakenyezi bakunda kuvuga bati hariho imyuga imwe y'abagabo, hariho imyuga yindi abagore batokora, ubabwiye iki? Je ahubwo nobatera kamo yuko nta kazi kaba gato gahari, oya, akazi kose n'akazi. Ahubwo nk'ubu je ku giti kiwanje no kwiyumvira yuko nk'abandi basista bagenzi banje boza nko mu mbuga, ndi umwe jenyene, ndi umukobwa umwe mu bahungu barenga amajana. Ubwo nosaba yuko nk'abademu nyene bagenzi banje boza tukaba nka babiri canke batatu, vyoba vyiza cane, ego. Hari wambwiye muri parking ngo waraba ari inamba, ngo ni upakira cane gusumba abandi. Vraiment jewe ndinze njayo, nta wundi mu bapakira ari uko mbanje kugenda, ego. Abantu bose baba bashaka guca bafata hariya. None oya, sivye nivyo, kandi nubwo bafata n'ibisanzwe, ukira gusa kugenda ikindi akakuriha neza, nta ngorane, ego. Okay. Ubu none nk'umugabo wawe bishitse akakubwira ati uwo mwuga ndabona umenga wowureka, uwo vyakira gute nk'umuntu yo ashaka kumubana? Urumva naho ni ikibazo, ego. Uvuga ati umwuga sindawureka. Oya, vraiment, none woreka umwuga? Rega nk'ubu urashobora kuvuga ngo umugabo arakubwiye ngo bireke, ejo mugaca mugira mugatana canke mukavana, nawe woca ubaho gute kandi umwuga warawuretse? Hari amwe mu mahiganwa akunda kuba yo guhiganwa ku moto, urafise indoto zo kuzojamwo nawe, ko nabonye uri munyatugenegene? Cane kabisa, ego. Hama rero Jeannette, tugushimire cyane courage warafashije gutimbura abandi badada nkuko wabivuze, abandi bademu ubabwira kama ubabwiye ati imyuga ni nk'iyindi, muze dukore turondere amafaranga. Ego cane, nta ribi, ego. Ubabwire ubutumwa uti Ndababarira, nta ngorane. N'ubu ndababwira, kandi benshi barambwira tuzoza utwigisha tego, nta ngorane, ego. Okay. Tugushimire cyane. Ego, mugize neza namwe, murakoze. Okay. Aho mu ntara ya Muyinga wavuze uri umwe? Ego, ndi umwe jenyene. Jeannette, turakoze cyane kandi courage. Ego, namwe kaca. Birashoboka, ubuzima buragenda neza. Sawa sawa. Okay. Kuri yawe? Ni sawa. Umeze neza? Ego. Nawe uriho ngaha hafi nyene mu muci? Ego, nkora ngaha nyene, nkora je ngaha kuri Regideso. Umukobwa nama namubonye. Umwakira gute uwo mubonye, uvuga ati uyu mukobwa yarasatse? Oya, ndamwakira neza, nta kibazo. Aratwara abantu neza kandi akagushikana ahantu ushaka, nta ngorane, ego. Hari abantu bavuga ngo bakunda kwipakiza ku moto yiwe kubera baca bacakira mu nda. Oya. Oya, siko. Uramaze kumushorera? Ego, hagiye twajana rimwe, nta ngorane kwe. Ubundi ubona ari umurundi kazi, ubona umwuga we yategezwa gukora canke yategezwa kuja muhira? Oya, byiza yobandanya, akabandanya agakora, ahubwo akigisha n'abandi bakagwira, ego. Okay, urakoze cane. Ego, sawa nawe. Nitwa Bob. Okay. Ça y est, on part. Mettez la. Gutera.